Oke guys, jadi kita akan turun di peak ya teman-teman. Anjay. Kita gedein ya suaranya. Oh, enggak di peak cuy, di Pocinok ternyata. Temen gua maunya di Pocinok, ya udah gak apa-apa. Gak apa-apa guys, di Pocinok. Ya, cepet looting. Cepet guys. Aduh anjir. Ada musuh juga satu tuh tadi. Oke, dapat 2 kali scope gua guys. Itu siapa itu nembak itu? Sabar, gue belum siap. Orang sabar disayang Tuhan. Yah, temen gua mati duluan cuy. Wah sih parah ini mah. Apa itu cuy? Ini apaan cuy? Kok merah sih? Ini apaan? Radio gile, gua nggak tahu sumpah gua. Karya pakai gua cuy. Jangan diambil dulu cuy. Anjir. Sini cuy, sini. Jadi teman gue ini nggak ada yang ngomong yang nomor 1, nomor 3 sama nomor 4 karena katanya ada gangguan dikit ya, nggak bisa opening. Ya gak apa-apa lah guys ya. Yah tuh, tinggal kami berdua. Jangan dipaksain. Lo berabe lo. Ntar gua cover. Oke, terus. Kita lari dulu cuy, ntar takut ditembak musuh. IND Snake, wih. Guys, mengapa saya milih nggak barbar dulu? Karena saya belum dapat vest, belum dapat helm. Ya, medkit juga cuma 1, nggak ada global. Senjata masih M14. Nah, itu masalahnya. Aku baru tahu loh kalau ada radio anjir. Nggak ada yang ngasih tau gua. Cuy, sini cuy, ada 2 kali scope gua. Sini woi, sini. Gua ada 2 kali scope. Cuy. Lu udah punya belum 2 kali scope? Udah punya ya? Lu udah punya ya? Ya, temen kita udah keluar semua guys. Aduh. BTW kok banyak kali ini karnya. Gue belum nge-kill cuy. Sumpah nih video berapa menit ya durasinya. Ya udah guys, kalau kayak gitu
videonya banyak yang gua potong-potong ini. Karena apa ya? Video gua kan biasanya kurang tuh dari 10 menit. Cover gua, Cuk. Sini, Cuk, ada musuh, Cuk. Aduh, ya, kok langsung headshot anjir. Wah, parah, gile, langsung headshot. Gile, aduh. Langsung headshot gua. Tidak. Parah sih, langsung headshot dia, bentar. Parah sih. Ini langsung headshot gimana itu, Cuk? Aduh. Rank gua auto turun nih. Gua belum ngekill. Sia. Oke. Kita liatin teman gua aja dulu ya. Ayo bro, you can do this. Ayo, di mana tuh? Lo jangan diem, Cuk. Oh, Cuk, temennya cuy. Tuh. Aduh, gile. Oke guys, segini aja untuk video kali ini. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Dan jangan lupa ditonton sampai habis videonya. Tapi kan ini udah penutupan, tolol. Yaudah guys, see ya. Ini sumpah anjir, gimana ini cara matinya?